Angele sunt voi răpunele Gospodom țarul slome, svada sa raju sme vjekove vjekova. Visoko preosvješćenijšego mitropolita našego Hristifora, svjašćeni česki i svjašćeno monašeski čin i priče crkovni napomjane Gospod Boga carstvi svoje, sedanje i pristano vijeki vjekova. Slavni hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svakda sada i uvek i uvek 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 Lord,
милосердай, то житво наше. И преобреди нас Своє служение, но избави нас от Бога, веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.